Subdivision TISS, based Kau sakhlai rwma, tini chwng jotono sio, chini TISF je chwng student organization hiye chwng khamo, aboni ideology bo chwng kaham khe no sai phai khe nugo. Bono ang aswk sasiya, khe bo chini TISF khamo le mani bagwi khaphi. Nahimung le tma, bwthai le tma. Akhe chwng swnamnai ha, chwng student pore tongnai college o wngthu, school o wngthu, bini bo ek chwng. Ang pore thani de, na je mothang wngnai de, aboni twi ang sa sa chwng. Tini chwng rogo thumlaimo, tini chwng rogo sasokni kai chwngmo, chwng kaham khe nugo. Chini swnamnaimarokni khe samung khe kwbang. Chwng chwrairok wngkha, apho chwng le juai se. Chini thwio je phai tongmo, chwng student je wng tongnaimarok khe phai tongmo, abo phai le keha tongthok kwrwi. Nang se bwskango kaham no pho, chini jati, chini dopha no pho bwskango himthwio nani phai nango. Chwngno chini bubagra no sa tongo, nang chaiharok, nang se chini bobisot. Nang himo kaham hinkhe bo chini jati pho kaham lama thanai, nang himo kro khe bo chwng pho lama kronai. Aboni o chwng sasokno stay hinwi swngya mani. Chwng first year, second year, third year pho pore tongna. Abo sasokno stay hinya mani. Chwng chini je swnungmani bwthai chwng abono success khe nangnai.